Siang hari udara di luar dingin banget ya. Apalagi setelah turun hujan. Pergantian musim pancaroba ini seringkali dikaitkan dengan timbulnya gejala batuk pilek. Apakah kamu juga sedang merasakannya? Stop, jangan khawatir. Karena sebetulnya batuk merupakan respon alami tubuh saat sistem pertahanan saluran napas mengalami gangguan dari luar. Bisa dari udara kotor yang kamu hirup, masuknya zat asing di tubuhmu, dan lainnya. Dengan adanya batuk, tubuh bisa membersihkan lendir, yaitu cairan licin berserat yang menumpuk di tenggorokan dan saluran pernapasanmu. Itulah mengapa kamu mengalami batuk berdahak. Namun, gejala ini seringkali membuat tak nyaman, dan kamu cenderung ingin segera meredakannya dengan mengonsumsi obat-obatan, yang jika tidak segera reda, langsung beralih ke obat lainnya. Justru cara itu kurang baik untuk tubuhmu. Lalu, apakah ada cara lain? Yuk simak videonya agar kamu dapat mencari solusi dari rasa sakit yang kamu rasa. Inilah 3 obat alami yang bisa membantumu meredakan batuk berdahak. Yang pertama, uap panas. Uap panas bisa melegakan tenggorokan yang mengalami batuk berdahak. Caranya, mandi atau berendam dengan air panas dan biarkan kamar mandimu terisi dengan uap panas. Adapun cara lainnya yaitu dengan menggunakan mangkuk besar yang diisi dengan air panas, lalu kamu bisa mencampurkannya dengan minyak esensial seperti eukaliptus atau rosemary yang bisa melegakan tenggorokanmu. Setelah itu, tempatkan wajah di atas mangkuk dan taruh handuk di kepala agar uap tidak keluar. Hirup uap selama 5 menit. Jika uap terasa terlalu panas, berhenti hingga kulitmu menjadi terasa normal kembali. Yang kedua, jahe merah. Kandungan zat antibakteri dalam jahe merah bisa meredakan batuk berdahak. Tumbuhan herbal ini dapat menghangatkan tubuhmu, juga banyak dijadikan sebagai bahan dasar alami dalam produk obat batuk, tablet, maupun sirup. Saat mengalami batuk berdahak, kamu disarankan mengonsumsi jahe merah minimal sehari sekali. Caranya, geprek 1-2 buah jahe merah, kemudian rebus hingga mendidih. Lalu, minum air rebusannya dalam keadaan hangat, sehingga akan semakin membantumu mengeluarkan lendir dan lakukan metode ini secara rutin hingga batuk mereda. Dan yang ketiga, air garam. Berkumur dengan air garam hangat dapat membantu mengeluarkan dahak dan lendir. Caranya, masukkan 1/4 atau setengah sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat, lalu aduk hingga garam larut. Berkumurlah dengan air garam tersebut dan biarkan selama beberapa saat. Kamu dapat mengulanginya beberapa kali sehari agar batuk cepat reda. Itulah 3 obat alami batuk berdahak yang mudah kamu dapatkan. Semoga tips ini bisa meredakan gejala yang kamu alami. Namun, jika batuk berkepanjangan, maka kami sarankan untuk segera konsultasi dengan dokter. Jangan lupa, mulailah 1 langkah lebih sehat setiap harinya. Jika kamu menemukan solusi dari channel kami, yuk bantu like, komen, subscribe, dan nyalakan notifikasinya agar kamu mendapatkan informasi saat ada video terbaru. Sampai jumpa!